Ka nukunūku, ka nekenēke, titiro ki ngā wai o Whakaata Māori e rere atu nei ki a koutou, me he pipi wharauroa, takoto te pai, takoto te pai. E te iwi! Anei te hōtaka o Something for the People. Boom! Well, hoi anō e te iwi. Ka mā. E tino hīkaka ana i tēnei ata nā te mea, e hoa mā, kua nui ngā kaupapa kua horahia mā tātou i tēnei ata, otirā, e tino mihi ana ki te iwi Māori i tēnei wiki, nē, kua tino ora te iwi Māori i tēnei wiki. Ka whakaaro ahau ki ngā kaupapa a pēnei, hmm, me, me pēnei au ka tika, oku tungāne. Oh, ai. Ka, ka horaina te, te kōpae āpōpō. Koia, koia, ngā Tuari Brothers, Rongo, a Origin Roots Aotearoa, ka whakarewa i tā rātou, wā rātou waiata, a Media Flavel me tana toa hine, ki Kei Tāmaki Makaurau. Newmarket? Āe, ki Newmarket. Bougie tērā Māori. Āe, ka mutu, he, he nui noa atu ngā kaupapa a tātou te Māori i tēnei wiki. E mihi ana e te iwi, e mihi ana. Āna, hurō, hurō. Hoi anō, ā, he wāhanga tā tātou e haere ake nei hei kōrero mō ngā take matua o te wā e te iwi, anei a Pūrongo People. Ka pai. Kāre au te mōhio mehemea kua kite tātou, engari. Kāre mātou i te rongo! Āe, kia mōhio ai koutou kei te raru ngā hangarau o konei, hoi anō, kia koke tō tātou waka. Ā, āe, he whakamaumahara ake ki a koutou ia te wiki, ia te wiki, e rima ngā kaupapa nui, ngā kaupapa wera, ka kuramahorahia e au, otirā e, e mātou, hei whakarongotanga mā tātou i tēnei iwi, ā, i tēnei wiki, me te aha kei te tihi o ngā kaupapa i tēnei rangi nei e te iwi koutou i roto o Tūwharetoa, i rongo pea koutou i te rūnga o te whenua e 5.6, um, i runga i te Richter scale te, te rahi. Hea te wā i rū ai te whenua? I te, te poupoutanga o te pō nei. Nē? Mm. I rongo rānei kōrua? Arā, arā te mapi. Titiro. Te āhua nei ko te karaka te mea... I raru. Arā, severe. Ooh. Nō reira, e whakaaro nui ana ki a koutou o, o Tūwharetoa i tēnei ata. Te, te um, Waipounamu ki te au te whero, ko te extreme tēnā. Ooh, i rū anō hoki i Ōtautahi. Nō reira, e whakaarohia ana koutou i tēnei ata, ā, i roto o Tūwharetoa. Ko te kaupapa tuarua, tētehi o ngā kaupapa whakahirahira i tēnei wiki nō nanahi nei te ingoa o te Tiriti o Von Tempsky i roto o Kirikiriroa ka panonihia ki Pūtikitiki me te, te papa tākaro pātata atu ko te wehenga. Ā, he kaupapa whaka, kaupapa whakahirahira tēnei i te mea te tangata nei e kite nā koutou i tēnei wā nei ko, ā, e ai ki ngā Māori ko Manurau tōna ingoa, nā runga i tōna maru tuna, maru wehi i roto i ngā pakanga whenua o ngā tau 1860. Nō reira, kua ahatia, kua panoni e rātou te īngoa o tana tiriti. Kua panonihia tērā ingoa, kua mukua te ingoa o Von Tempsky i roto o Kirikiriroa, Ā, he mea kōkiri i tētahi koroua Pākehā, e Ian McMichael, nō, nō roto mai o Kirikiriroa. Hoi anō, kia whakarongo tātou ki ngā kōrero o te mana whenua ā, o Kirikiriroa ki tēnei kaupapa. Tūturu a whiti whakamaua kia tīna. Tīna! Haumi e, hui e, tāiki e. Oh, he tino ātaahua tērā. I te mea kei te kōrero i ngā ingoa o ngā tūpuna i te wā i takahi rātou i te whenua, tēnei whenua i roto o Waikato, Hauraki, Tāmaki, haramai. Koinei tētehi o ngā wāhi i noho ai rātou, whakatupu ō rātou kai, i ingoatia, he ingoa hohonu kei muri i ngā kupu. Pūtikitiki tētehi, te wehenga tētehi, he urupā tērā, te wehenga. Engari i te taenga mai o tauiwi, kare e mōhio kei whea ngā urupā. Ko te urupā ki tō te Pākehā he, he tohu, kite ai ngā tohu maumahara i roto i te urupā. Ko ngā tūpuna kāre i mahi ngā tohu pērā ki te Pākehā. Therefore, the exciting, the exciting thing about today was a commemoration of a, a new name. Hei nō reira, tēnā koutou, on behalf of Ngāti Wairere, tēnā tātou katoa. Kei te tautoko au ēnei kaupapa. Katoa e mahi ana te, te Pākehā i haramai i tēnei rangi, mahi ana te, te, te waka o Tainui, te ara taura, tautoko ana te katoa, te Kīngi, e tautoko ana te Kīngi ngā ingoa tūturu, ā, e tino tautoko au. Engari i tautoko au i runga i te aroha, kia kaua e patu ana te tangata, engari ngā hītori, pupuru ki ō tātou nei hītori. Huri ana ki kaupapa kē atu i te iwi Maxwell. I panonihia te ingoa o Maxwell i ngā pāpāringa o Whanganui ki tētahi ingoa hou ko Pākaraka ki tōna ingoa tawhito ki Pākaraka. Maxwell anō hoki he tohu o te o te whakatuanuitanga o te iwi Māori, o te tūkinotanga o te iwi Māori, nō reira ka mihi ake ki, ki ngā uri i reira. I tērā wiki i kōrero mātou mō Ruahei Demant, te kāpene o te kapa yes. Mamaku i whakawhiwhia ki te tohu kaitākaro whutupōro 15 toa o te ao. Mm. Uh, me te aha i whai wāhi motuhake atu mātou uh, ki a ia i tēnei wiki, anei ana kōrero. Waimaria mātou, you know, ko mātou tētahi o ngā tīma kua whiwhi haka mō mātou anake. I titongia e Whetu Tipiwai, he koroua, he uri nō Te Whānau-a-Apanui, te wā i tae mātou ki te whakataetae upu o te ao, me te tākaro i tō mātou kēmu tuatahi ki Ahitereiria i runga o Eden Park. I kī mai a Arihiana Marino Tauhinu, he uri nō roto o Ngāpuhi, koia tō mātou kaiako matua i roto i te tīma e pā ana ki ngā mahi ā-rēhia. Kī mai ia, you know, e tika ana mā mātou kia karanga, māu e, like māku, I mean, e, e tīmata, nā te mea ko au te kāpene, kī mai ia tērā pea māna me Portia e akiaki ngā mahi. And kī au, pai noa tērā māku, engari kāore te tino hiahia ki te um, tātaki i te haka, nā te mea uh, ko ōku whakaaro i runga i te kēmu. you know, te ihi, te wana, te mana o te haka, mehemea i pai tō mātou haka, i pai tō mātou kēmu. Te mea pai o tērā, o, o, o tana kōrero, ahakoa he aha, mēnā i pai te haka, ka pai te kēmu. Mm. Koirā i whakamīharo ai ki ana kōrero, you know, ahakoa pēhea ngā rautaki, ngā whakahauanga kaiako, mēnā ka pai te haka, ka pai te kēmu. Oh, mīharo, ka mutu i tino kitea te hua o tēnā, nē. i roto i wā rātou mahi tīmata i te karanga, tino rongo i te, i te wairua Māori i roto i wā, i wā rātou mahi. Kāre i haka mō te haka noa iho, nē? Āe, ehara i te pai, whakapaepae kanohi noa iho, nō reira, e mihi ana ki a Ruahei i kōrero atu, i kōrero mai i, i hea ia? I um, Tahiti ia e uh, pāina, pāinaina ana i te rā. Oh, me pera ka tika. Āe, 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 i tata whakahau ahau ki a ia, hei, hei, tena, koi atu kei tō taha, ā, tena, kia kite au i tō rūma, engari whakaaro. Nā, ki a koutou kāore i te mōhio ko uh, Ruahei te tamāhine a Vicki Lamont. Nō reira, kāti ake i konei ngā karere wera i tēnei wiki e te hoa mā, ka whakahokia atu te rākau ki a Shay. Āe, um, e te iwi, he kaupapa nui um, tā tātou i tēnei wā nei. Um, arā noa atu ngā kaupapa e haere ana, hoi anō ko tētahi o ngā pūrongo matua kua puta i tēnei wiki i kī nei a Anipiki he, he, he wā pai tēnei mō te Māori. Mm. Ana, um, anei anō tētahi kaupapa ko um, te kaunihera o Te Hiku o Te Ika, uh, kua āta whakatau kia noho uh, ko te maramataka Māori ki roto i ngā whakahaere o te wā. Nā, i tēnei wā, kei runga uh, i te tokotoko waea, i te uh, Zoom aharaini mā tātou i tēnei wā, ko te tangata a Moko Tepania. E te kahika, tēnā koe hoa ngā mihi. Ae, nga mihi nui rawa atu ki koutou. Ā, i kite au i tētahi pūrongo, ā, e mea ana, koirā, koia tērā ko tō taitara hou, ko te kahika o Te Tai Tokerau, o Muriwhenua. Ā, moko Tepania, Āe, tika. tēnā koe, Chief. Mihi ana, mihi ana. Um, ko te pātai tuatahi ki a koe, ā, e hoa, pēhea, ā, tō āta whakatau he kaupapa nui tēnei kia whai wāhi mai te maramataka Māori ki roto i ngā whakahaere o te kaunihera? Oh, he māmā noa iho, nē? Mō ngā tau e rima ko taha ake nei kua um, noho ahau i roto i Te Kura Kaupapa Māori o Kaikohe, ana ko te maramataka tērā te tūāpapa o te marautanga o te kura, Ana, ka tīmata taku huarahi i roto i ngā kaunihera i ngā tau e toru ko taha ake nei. Ana, tērā, tērā ngā hui, kore take rawa atu. Ana, ko wērā o ngā tūmomo hui i noho i roto rānō i ngā, i ngā mata o te marama kahore kē e tika ana kia hui te tangata, i a Whiro, i a Huna, nō reira, nā, ka tae atu au ki tēnei tūranga hou hei, hei kahika o te hiko tika, ā, tika ana kia hakarerekē tēnei kaunihera kia hoki atu ki ngā kura tahito o ngā Tūpuna, ngā kōrero tuku iho a rātou mā ko homai ki a mātou hei mea hakaora anō i a, i a tātou. Nō reira, koia tēnei taku huarahi hou, he hakaū i wērā tikanga ki roto i te kaunihera. Ka rawe te kahika morena, tēnā koe. Ko taku pātai ki a koe, he nui ngā Pākehā kei runga i tō kaunihera, kei roto hoki i tō rohe, nō reira, i pēhea tō kōkiri i tēnei kaupapa me te, te whaka, te mirimiri i a rātou kia whakaae rātou ki tēnei o ngā kaupapa? Oh, kia, kia tika kē te kōrero i hanga māharahara ahau ki te mea pēnā raini ka hakai mai uh, waua momo Pākehā ki ahau, tēnei uh, Māori poi e ngana ana te haka Māori i te kaunihera. Um, nō reira, koia tēnā te karanga atu ki a Papa Rereata Mākihane, te atua o te maramataka i te ao tūroa nei, Um, hei aha e haka mōhio atu ki a rātou he aha ngā hua, he aha ngā patanga o tēnei mea te maramataka engari ka tukuna māna kē, ana, ko wai ka hakahē i taua koroua rānei, ko wai ka hakahē i te mātanga maramataka mēnā kei, kei roto ia i te uh, whare kaunihera. Nō reira, i tae mai ia, ka kōrero ia mō ngā kōrero tuku iho, um, ko te maramataka tētahi o waua āhuaranga, ka tū mai au ki te kī atu ki uh, wōku hoa kaunihera, ei, Tēnei taku hiahia, he hakaū i te maramataka, ā, hei tērā tau, nā, i hakai katoa mai rātou. Nō reira, ka pēhea tā koutou whakaū i tērā i roto i ngā whakahaerenga a te kaunihera? Ka whakatū, kāore e whakatū hui i te wā o Whiro, kei, kei mekemeke rānei koutou? Ā, he, pēhea te whakatinanatanga mai o tērā? Āe, koia, i roto i ngā tau e toru ko tahake nei kua noho te hurihanga o te, o ngā hui kaunihera i roto i, i te ono wiki, nā e mōhio ana tātou ko ngā mata o te marama ka noho rānō kē i roto i te whā wiki, nō reira koina te tuatahi e haka noho i ngā hurihanga hui a te kaunihera i roto i te whā wiki. I roto i tēnā nā kua noho ahau ki te taha o ngā kaimahi, kua mea Mea nei, homai katoa mai ngā hui mō te katoa o te tau, kātahi ka āta titiro ki ngā mata o te marama i roto i, i, i te tau katoa. Um, ko ngā mea i mōhio ahau ka noho ki roto i ngā, i ngā mata o te marama ka horeke e tika ana, i panoni ki rangi kē atu. Nō reira, he rerekētanga mō ngā kaimahi kaunihera, mō ngā kaikaunihera anō hoki, kua pōhēhē nui me ū ki ngā rā Pākehā nei, i āianei nā me um, hanga, me hanga rite kia rerekē kē atu engari ko ngā hua o roto e mōhio ana au ka pai kē. Tino, tino pai, Cuz. Um, taku pātai mutunga ki a koe, Cuz. Uh, e kōrero ana koe uh, mō te maramataka, ana, mēnā he rākau nui, uh, te whiti mai ki runga i a tātou, uh, ko wai te kapa haka ka āta tautokohia e koe, otirā e te kaunihera uh, o Te Hiku o Te Ika, i Te Matatini e tū mai ana? Ko wai tō tino kapa, ko wai te kapa ka whai i te īngoa, i te pōti o te kahika o Te Hiku o Te Ika? O ahau nei nā nē, i te mea he kaitōrangapū tēnei e noho nei i roto i tēnei hōtaka i tēnei wā, katoa mai ko ngā kapa o Te Tai Tokerau ka kaha tautokohia e tēnei tō rātou kahika. Kia ora! Whakautu pai. Ka pai te noho tahi. Nā, e, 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 e te whanaunga e tino mihi ana ki a koe kua mātua te wā ki a tātou i tēnei wā nei, hoi anō, ka rono tāua kia, kia whai wā ki te kōrero muri mai i tō whakaīngoatanga hei, hei kahika mō te hiko o te ika, anei mātou tō iwi e mihi nei ki a koe, anei mātou tō iwi e, e, e auē nei i roto i te whakamīharo o ō mahi, i roto i ngā marama ko hori atu nei, ko koe tēnei e hiki nei te kauae o tō tātou waka o Tinana ki runga. Nō reira, ā, e te kahika o te hiko o te ika, Moko Tepania, tēnā koe. Ngā mihi e hoa. Hei, whakawhetai nui, ngā mihi nui. Pai tērā tangata, nē? Ah, mīharo. Tangata whakaiti. I pai ki au tō pātai mō te practicalness o te, o te whakamahi i te maramataka, nē? Āe, i Te Tai Tokerau me whakahaere i te wā e nui ana te korou kia puta te iwi ki te pōti. Āe. Tērā momo āhuatanga. Āe, āe, āe. Um, mahi maramataka koe, cuz? Kao, kāore i tēnei wā. Kia pono te kōrero, i au e tamariki ana, nā te mea i pērā rawa taku tipuna kuia. Mm -hmm. um, engari i a koe kōrero ana mō te practicalness, ka whakaaro au ki a Maisie i tēnei wā. Mm -hmm. Nē, um, me tāna i, i whakaū ai kia, kia kaua e e toro atu ki te rata kia tika ai te marama. Hoi anō, e te whānau, ā, e kōrero ana au mō ngā mātua, anei e haere ake nei, ko te wāhanga e kīia nei ko Something for the Reo People. Kua rere. Kua rere, karawhiua. Oh, ka pai. Ināianei hoa mā, kua whai reo ahau. Ā, hoi anō, ā, i tēnei wāhanga, ko tētahi ā, mea nui ki a tātou te hunga ā, kōrero Māori, otirā mēnā he kaiako reo Māori pea, he, he aha atu rānei. Mēnā he aroha nui tō te tangata ki te reo Māori, ko tētahi mahi matua he whakatika i te hapa. Kia ora. Nā reira, i tēnei ata, Āe. ka whai Tātou kia whakatika i ngā hapa o Shay. Ah! Nō te wiki, ā, kua hori. Āe, he, he, he mea nui tēnei, nē. Um, tō tātou tangata a Taurapa, mm -hmm. uh, nāna i homai ētahi o ngā mea uh, i ngā hapa reo, ngā, ngā kupu hei whakatikatika mā, mā tātou, nā, mm. whakaaro mātou, oh, pai kē kia kōrerohia, kia wānangahia tēnei i runga i te hōtaka. E mea ana koe. Ko wai te tangata ka, kāore hapa? Ai. Pono. O, yeah. Timoti pea. Tika. Tika. Hoi anō, he aha ngā kupu, Kels? Ah, well, ehara i te mea he, i, i a tātou ka whakatika i ngā hapa, ehara i te mea ko te wetewete o te reo te, te mea anake ka Ai. whakatika. Engari, uh, ko te whakahua o te reo. Mm, tika. Ne? Kia ora. Nā te mea he, he āhuatanga nui tēnā ki a tātou te reo. Uh, nā reira, ko te kupu tuatahi, i homai a Taurapa, mm -hmm. ko te atamira. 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 Ne, kau, kia kaua tātou e, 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 e ki atu atamira. Ne, Ai, ko hau eh, guilty anau i, i, me tēnei kupu, ka ki au atamira i ngā wā katoa. Ai, kua hē te tika, kua tika a hē. Koia. Tētahi atu anō ko te motika, kaua ko te mōtika. Mm, motika. Ana, he aha anō te kupu Pākehā? Rights, ne? Rights. Ai. Ngā motika o te tangata. Mm. Mm. A, hoi anō, he, he, he kupu hou, uh, mā tātou katoa, uh, ko tā kupu. Tā kupu. Koia, koe mō te comments, ne? Ai. Nō reira, mēnā raini he whakaaro o koutou uh, mō te āhua o tēnei hōtaka, tēnā, tā kupu, tā kupu mai ō whakaaro. Ai. Yeah, ai, pai tēnā. Tuhia mai ō whakaaro ki te wāhi tuku tākupu. Oh! Oh, oh, okay, yeah, koe, koe. Ka pai. I, i āta wānanga ahau i tērā, kei te kite au i te, i te patanga o tērā kupu, te tā kupu, ne? Ko te tā, ko te press. Ai. Mm. Ne? Nā reira... Nō reira, kei te hē te whakamahinga o te kupu tuhia? Ai, ki au ko te tuhia ko te physical act, ne, o te pēnei, ne? Oh, okay. Ka Oh, pai. he He wānanga wānanga pai tēnā, tēnei. ne? Ai. Tā kupu. Mehemea e mātaki mai ana koe e Anaha, tēnā whakatikahia mai wēnei apa. Ai, he ao whakaaro. Kia manawanui mai. Ai. Ā, hoi anō, ko tētahi, ā, me tere rawa tēnei, tā tātou whakamāori, ā, i, i ēnei rerenga, ā, he rite tonu te rongo atu i ngā hapa. Pēnei te why, ēnei rerenga ka tīmata ki te kupu why. Ai. Why are you crying? Why are you not singing? Ka pēhea tā kōrua whaka, Māori. Uh, why are you crying? Uh, he aha tō tangi? Mm. Ai, ai. Why are you not... Oh, kia nei, ai. He aha tō tangi? E pai tērā. Tāku, uh, mene pono ka whakaaro au. Kāti te tangi! Ai. Well, ko taku whakahoki mo te... Māku koe e whakatangi ai. um, hoi ana, um, e tangi ana koe mo te aha? Ooh. Kei te hē tērā? He, he a, kia, Āhua literal tērā, nē? Ai, koia, kia au nei, he literal Ai. as. Ka mutu Ai. ko te mō te tangi, ki te tangi. Yeah, for, eh, kei te, kei te, a, kei te kōrero Pākehā Māori ahau, Ai, nē. ai, ai. Why are you not singing? Uh, he aha koe e kore nei e waiata? Ai. Tika? Kia au nei, engari, ko, ko, koira pea tētahi wāhanga ka raru nei au, nē, ka whakaaro, he aha koe e kore Tatara ai. E kore e tangi. E kore e tangi ai? Me mm. ai rawa? I, oh. Me, a, ka mutu, i ētahi wā, i, kua, kua mea atu, he aha koe i, ko, i kore ai? E Kau, pai kau e tēnei. whakarongo mai ki ahau e hoa mā. Taurapa. Kei hea koe? A te wiki e tū mai ana me uiui a tātou i a Taurapa. Ā, me te ki, me, me ngā pātai, me ngā pātai. Hoi anō, e haere ake nei, ko te wāhanga, tino pai ki ētahi. Ko te wāhanga e whai ake nei e te iwi, ko te wāhanga kua aua atu te wā e tāria ana, ko Something for the Haka People. Boom! Ana! Koia, koia. Nō reira, e haere ake nei, um, tino pai, tino pai te uh, mihi me te uh, whakamānawa mai a ētahi uh, mō te Haka Feels i tērā atu wiki, Te Piki Kōtuku o Ngāti Rongomai, e mihi tonu ana ki a koutou. Ātaahua tā koutou tautoko mai i tēnei hōtaka o tātou. Hoi anō i tēnei wiki, ko te iwi a te kahika o Te Hiko o Te Ika, ko Muriwhenua i mahi i tētahi kiriata mā tātou. Kia ora. Nō reira, e te iwi, anei a Haka Feels. Kia ora, ko Hera Waitai Te Purapa ahau and I am a member of Te Rōpū o Muriwhenua. We're going to take you on a journey and a take a little glimpse into what our noho look like here in Te Hiku o Te Ika. Kei konei mātou kei te marae o Waimanoni i Te Hiku o Te Ika e haratau ana mō Te Matatini. And that is a wrap. Muriwhenua for a noho over and out. We are all just getting ready to pack up, hit the road and travel home safely for those of us that travel afar. So this is us whānau, van 1, the Waikato chapter, making our way all the way back to Waikato, leaving the far north for our 15 million hour trip home. Koia tērā ko te kapa haka o Muriwhenua, nō roto mai i te hiku o te ika, ā, kei te tuahine e Hera, ā, otirā, ā, te whānau o Waitai, ā, koutou katoa e, e haka nei, ā, ke eke, ā, Te Tai Tokerau e mihi ana, and kia mōhio mai koutou, ā, Muriwhenua, I fellas have you, I have you fellas in my top, ā, 12. Ā, you know. Ehara i te kapa hou. Kao! 2000, well, 2013 i ara mai tēnei kapa, koinei te Matatini tuarima. Āe. Te Matatini e kainamu mai ana, nō reira e whakapono ana kua eke te wā. Tino, ā, ka mutu mēnā ka titiro koe ki roto i ngā rārangi o taua kapa rā, ehara i te mea, e, kua panoni, kua, kua rerekē ngā kanohi, hoi anō, kei roto i taua kapa, ētahi tino tautōhito i roto i te ao haka. Ā, ko Chris Henare, otirā ngā, ngā tuahine me ngā tungāne waitai, me ō rātou, ā, ā, hunga wai katoa, ō rātou taokete katoa kua whai wāhi atu, ā, Tom Strickland mā, ā, e, tino toki ngā iwi rā. Kei, kei te kite koe i ngā whakaawenga o Te Tai Rāwhiti i roto i wā rātou mahi? Me, mm, kāre au te hiahia kia kī atu āe, engari āe. Āe. I te mea, ai, ō rātou... Tū te manawa maurea. I ka roa e tū ana mā ngā kapa o te Tai Rāwhiti. Ka mutu, ko, ko Dan, mm, kāre au te mōhio mēnā ko ia te tangata ka uh, whakarite i ngā oro hāpai. Engari, e, whaka, āe, e whakapae ana au ko ia, nā te mea, ki a au he tino rata ngā reo waiata o tēnei kapa. Tino pai, e, ka mutu, tētahi wā i, te, i, i tētahi hui mātou, ka tū mai a Dan, ā, katoa mātou i te waiata, āhua tira iti nei, waiata tautoko, ka huri te Māori rā ki te mahi falsetto. Flash tēnei tangata! Um, ai, nō reira. He aha ngā kōrero? Mō, mō tō rātou kapa? Mō Muriwhenua i tēnei wā nei, kei. Um, ehara i te mea he nui aku kōhimuhumu, ā, hoi anō, kua kite au i roto i taua haka feels, ā, nā, uh, mēnā ka hoki anō ētahi ki te mātakitaki me te pause, ā, ka kite koutou i ētahi o ngā kanohi, ētahi oku tino hoa, ā, wētahi oku tino uh, whanaunga, uh, kua whai wāhi atu ki Muriwhenua. Um, he, he ao hou tēnei, tēnei tau nei, i te mea, Ā, mate korona, kua whakawhiti ētahi tāngata i ētahi kap, ki ētahi kapa kē atu, you know, mm. kua hoki, ā, āhua loophole mō tēnei Nationals, nē, mō ngā, ngā kapa haka e taea ana koe te haere ki, ki mea kapa, me, as long as kei roto i tō rohe ki taku mōhio. Mm, mm. Mēnā i tū koe. Ai. Ai. Kite au kua kaha tā D'Angelo Martin whakapakari tinana, whakaheke taumaha. Ū, ai. Pakari ana te Māori rā. Ka tū mā Muriwhenua. Ai. Kua whai pūhoro, nē, nō reira, um. Hoi anō, ko tētahi o ngā take e ka whakararu pea i a ia, ko te, ko te tikanga a Muriwhenua kāre e āhei te karo i ngā mahi maitai, ngā mahi rīhi, te horoi, te tiki atu i te tītaora. Um, ka mutu e hoa mā, uh, kua, kei te mōhio au ki tēnei whānau, and ko ngā dishes kei roto i tēnei kapa e whakapono ana au, uh, inā kē te nui, inā kē te roa, i te mea... Pīki hākari! Pīki hākari! I ngā wā katoa, ko ngā kina, ah. ki te koutou, ko ngā tio, ērā mea katoa, so, arā noa atu ngā momo utensils e whakamahingia ana. Uh. Ka mutu kei te kitea i, roto, i waenga i a rātou ko ngā tohunga mahinga kai. Koia. Ehara i te mea he kai, kaihaka anahe. Ai. He āhuatanga mīharo e kore koe kite i tērā momo āhuatanga i ngā kapa o te iwi o Kahurangi. Āe, āe. Well, kao, kei te pai, e nui ngā hākari Well, he kei... nui, kei, kei Rangiwewehi. Rangiwewehi. Nui ngā hākari kei te, kei te ngana ngā iwi rā ki te uh, kai i ngā kai tōtika. Oh, Ne? ne. Hua mata. You know, te tēpu, te tēpu a te teira mā, e, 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 kai hauora, tērā tēpu. Kāre e kore. Kāre au pīrangi ki te haere ki tērā tēpu, nē? Pīrangi au te haere ki te tēpu kei reira ngā kai o te bakery. Nē? Hoi anō, um, e hoa, tētahi o ngā mea um, tino pai uh, kua, kua puia ake e, e kaupapa kapa haka tēnei. Uh, he tikitoki uh, kua puta i roto i ngā, ngā rangi kua hori atu nei. Ki te koi tērā tikitoki o tērā Māori e haka ana ka pāke te tuara o tana tuakana. Tino mōhio au ki tērā Māori. Kia, kia, āe, āe, he, he tauira o, o te whānau o Tupuranga, rāua tahi, ā, ko tana tuakana tērā e haka ana, ko te teina tēnei e tātaki ana, e papaki ana i te tuara. I was like, mm, Christian, ka pai. Nō reira, kū a Nawhe, koirā te kīwaha hei ako i tēnei hōtaka. Hoi anō, i haere ake nei ko tētahi hōtaka mīharo rawa atu anō hoki, ko Ai, make sure you watch that. Ā, ka mutu, ngā mihi. Mihi ana ki a koutou katoa. Āe, ka kite! Ko te reo te take.